Kardom pinia da bibirra long pen ilarun lekthe nan birtang ton pen arjikha Karbing long autonomous council ACM tuliram long hang pen dipurong sipi Gov Boys Higher Secondary pathok aklama long det pialama engthusi troksike bra phuang reng det pigi jok arni talondun Karbing long district administration pen kapathik ajai mek troksike bra phuang reng det pigi jok arni katalon aronga je alama Karbing long autonomous council ACM tuliram long hang pen det pialama engthusi ki jok arni aronga je ajai mek katalon pangchengpon alang lidet pikejok arni katalon of farman lam the jai si aprang si India ga pajok asongja puwa tumpan kimoda ladara phi difu university campus pen university kangthim west Karbing long along state university difu rong spear long flyover ki kimji aphan pajir mi ponsi Karbing long kaching thurji aphan monsam donang ji pusi cm ningje alang li rai komasai pu adilung atum penta kardom chipidun det pikejok katalon of farman ason anong eta aluhia tum arideng pen pajirpon laso aronga je along Karbing long autonomous council chairman longki timung deputy chairman Ritesh Singh em MEC MLA atum chitongdun lapen anparta India government Karbing bong potmasari anong ekilong chengabang purong bong terang lapen pinangan arleng saradum ta chitongdun Karbing long tame je west Karbing long ये स्टेट यूनिवर्सिटी की भी पहुंचे अफान डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर अपन के फाइनेंस मिनिस्टर अजंता नियोग लगे तुम टांगा कोने ला दोनों लिए तो नोन के दबो डिफू यूनिवर्सिटी कैंपस में सेंट्रल यूनिवर्सिटी फुल फ्लेजेड के भी पहुंचे अफान टीम कर गेंगलो वहीं पैर ये तुम बोरी पन बोंगो लातेन के किचुन पन जी आंगरिंग सी दाम्बोंग लो दोन बांग इले तुम इंटरस्टेट बॉर्डर वाला काय के तमे नागालैंड बॉर्डर पेन कुनो मेघालय बॉर्डर कुनो इले तुम आहुया तो काय के त कचार वो साइड को किची लासी आसाम को पेरे लो नरफोगा बचे लो Hapono jerajak kamando bitilen training camp gibi ponja phat adu yelo tanda konelo Narendra Modi ki japon asoka kato bena chela rakyat pe je kato ben pangu rakyat kya सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास laso ateng pensi ini Karbing ke to atto kan open senglo athai tin adharam tin ke doan tame ini Karbing isi monsanil kum thekang lo insan jin pensi pini Karbing isi kacing thuramo saen de isi pen ile kom paprang pon dom lo mariatu Aningkan wang ason thot si pining le thota West Karbing long district ahempi hamren rongbong ronghang pathua klamalong ingdeng throk sikep rapho baro radet ka chelong arni katalonduna birta pherangke hundor kropen birta nang pale COVID-19 awur ki phando da jok aningkan wang kon sialon ka chipi la pon alira champa do pon unet ason si thek ponong bonta hamren rong supiara ratung armu ka ching prom dun theklong ada profile throk sipen pangcheng pon simithang mithang a hemalong det alama ka pangjar pen si pangcheng pon MLA Rup Singh Tiron setame hamren harlong jue mithang a hemalong det la lama ka pangjar pen si pangcheng dun laso phi prexam department la pen ham phanga song sai hemalong hey tame det alama ka pangjar pon theklong a department tin along ta saikhi tung COVID-19 arona teng pen koi si jai mek ke pachon pon theklong West Karbing district administration a hin pen ke hamren rong bong rong hang pathua klamalong aningkan wang ateng ka talon padupon ada por 5 ner kebra minute phi kebra pho apor Mahatma Gandhi a kumnina long milur ki kai la pen dera pharman apran ki dam nanga tumaphan ka chikimo pen si jai mek pangcheng pon ada por 5 Sirkema for West Karbing long Deputy Commissioner Utpalata Saikia Penajok Dera Lama Pangjarpon Alang li Penajok Edam Tang Aningkana Samangkang Pi Sorkar Pen
kaching thur amu ke claim ke dam ke pachun ponalam the jai pon jai meglong kar biricho la pen ka chatong don pin pomara tumana phan man peng sikarcho panopon anparta raikoma saiki sekelanga saiki self help group atuma phan anong kipi kepajir padopon mayalong MLA rup sing teran pen danglok board chairman Karbinglong autonomous council la pen chirok tok araratum chitong don si jaimek alir achampidon সরকারে ব্যাপক বিত্তীয় সংস্কাৰৰ সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে সেই অনুসৰি 2 কোটি টকা পৰ্যন্ত ব্যয়ৰ সকলো প্ৰকল্প বিভাগীয় আয়ুক্তৰ নেতৃত্বত গঠিত বিভাগীয় কমিটিয়ে অনুমোদন দিব 2 পৰা 5 কোটি টকা West Karbinglong Amri Development Block along the Bharat Det P Kichok Arni Break Check Pen Catalan na Birta Peranke Pinchen Lang Latene Pen Birta Nang Pale Aningkan wang ason thak si piningta ing samjin pen Det P Kichok Arni Talondun Amri Development Block along Akimia Saipu Rajesh Singh ACS Madikadam Tang Hamren DCS Sai Hemalong Assistant Commissioner Pensi Det P Alama Kapangjarapi Det P Aputhak Jumesen Alam Lapen Emethang Chirok Tok Pen Kedoduna Kenang Sot Alam Hai Hu Alam Thek Kejai Pado Katalona Jai Mek Angbong Tiwa Lapen Karbia Khaya Kikanan Parta Ulukun Chipen Karate Sitame Paklangpon Laswaja Mek Along Constituency Hinia VDC Chairman Basak Pro Amri Constituency Lapen Surjo Bordoloi Dwaramla Lapen Tebok Terai ke dua tumtami aningarong pen chitong dun renti. For your future, that we will be liable to you, isn't it? We will be liable to you that our performers will shine one day like anything, which will bring the glory and all sorts of fame to this block, to this district, to this state, to this country. Okay? So from our office staff, this is the token of love to your team leader. Thank you so much. Women empowerment. So for this, I would like to call upon our VDC chairman. Please come forward and provide them the token of love from our side. Give them a big round of applause. Who says that in rural India there is no talent? Who says that in rural India there is no skill? There are no artists, there are no performers. The living example is this. Who has really made our day? 75th Independence Day at Amri Development Block will be recognized and will be remembered for their performance. I would like to salute and I would like to congratulate. Thank you so much. You are the real sign of women empowerment. It is not only for the sake of saying, from my heart, on behalf of the entire office staff, we are saluting you so that you can keep up your good work, your strength, your will, and maintain your identity the way you are. So thank you so much. For this purpose, I would like to call upon our VDC Chairman Amri Constituency, who will provide you the token of love on behalf of us. Thank you so much. It's a pleasure. It's a pleasure. Students, both the VDC chairman, so please come over here. So with this, we have come to the conclusion of our today's program. Hoping to see you in the next, if possible, 26 January, that is the Republic Day. Karbinglong East Division ka Parlo Western Range Dokmoka along ta Troxike Propho ang Deng Det Pikijok Arni ing Samjin Pen Katalano na Birta Perangki Rajib Bay Pen Birta Nang Pale Karbinglong East Division ka Parlo Dokmoka Western Range along ta Troxike Propho ang Deng Det Pikijok Arni Talondon Dokmoka along Kedo Western Range Arranger Rajen Rong Pipen Jalin Pons ing Nam Rai Koma Saikia Tumpen Sai Hemat Hengno along Troxike Prapo ang Deng Det Pikijok Arni Det Pia Lama Ranger Rajen Rong Pipen Kapangjar Pon Abirta Ripton Long Karbinglong Labor Union Atumpenta Dipu Ru Samson Singh Ti Chikimo Amir Birialong Troxike Prapo ang Deng Mesen Det Pikijok Arni Katalon na Birta Perangke Pen Birta Nang Pale Kebra po ang Deng Det Pikijok Arni Karbinglong Labor Union Atumta Ru Samson Singh Ti Chikimo Amir Birialong Mesen Pen Talondon Det Pikijok Arni Katalon na Jai Mek Karbinglong Labor Union na May Pumen Singh Rong Pikong Chun Bangrai Singh Milik Lapen Kijalin Ponabang Bidya Singh Rong Pia Tumpen Patir Pipon Sipang Soja Mek Pachun Pon Lapen Alang Lituma Songalong Tembang Pubang Pia Tumta Chitong Dunsi RDP Dun
15 August labang so Independent Day labang so Catalondon litum kadokawe ningkang sam labang so kejokwan labang so India long kadokawe India so pukacekrong labang so kadokawe itum pini aku Catalondon tholong Karbiang long labor association pen labang so Catalondon nang khekot choro par pinglo lapen media phanta choro lo lapen Karbiang long cultural team tum cipaduk lang tum labang so alun nang kapalun kadok we ni tumhan asyang tong penang kepidun pot suruh perfect lo lapan all executive and central committee labang so kedo tuma nang cerap kecitu pen labang so Karbiang long labor season kepang tang ponjia phan nilitum akemang teng pen kicun nang pacun pija phan Karbiang long CM atum phan choro lo yem tumana choro lo lapan kadok we MP tumman ta nilitum phan labang so alang tum nang kecalang dun pamija phan nilitum akisung sigedo non labor tum nitum tangka ma pen financial pen chenglok financial crisis pen chenglok lituman alang litum nang celang dun pegya phan nilitum pini labang so Independent Day mane 15 August out labang so nitum clardak pen labang so nilitum ke pon athepi ke lalo India is to be solved. Likewise in the parliaments the labor bill has passed, and in Karbiang long our district councils we need to pass some of the labor bill that we are still demanding and taking our labor bills. On behalf of the Central Executive Committee leadership, we are giving some of the labor bill to the Government of India. According to the 244A articles that we have struggled, we labor people also struggle, but not implemented. The 244A articles is one of the obstructions and the mindful and desolate as well as the tribulation chapter of our labor. Likewise, we have seen the other department has been prospered. Still the labor society is not prospering here because of the lack of the labor department, and only the labor officer is not enough here. We need our labor department that is to be implemented in the council. According to the labor law, we have come across the labor executive member must be present in the Karbiang Long Autonomous Council as our representative. That is why we are demanding the labor department here. Nijang Karbiang Long jirigindeng haradatum kedam kebang PWD atawar kehnu parpika jog radatum ka celenga phan kisung tektik alam theche paklang. Pai ni phai krepli arni rat thur pakpen PWD atawar ka salama birta ka news sa hemalong birta nangle. Karbiang Long Autonomous Council kacharia tum kedam tang Congress government lapen non kedo bom BJP government atum antame kilika porahut apong labang so PWD atawar kelang jiaphan chechak tekanglo bonseta piniarni anta kilang pangkreve lapen slam pipidet pusi radatum kaningri lapen lam theche paklang radatum kaningri achethia bong mate economic lifeline ke labang so atawar henlo khirmi mukoilum inghin lang so lapen jirigindeng aratum hanso arphek lapen kaprek athesre longka pen hojai along kachojor tam kedam kibang talabang so tawar henlo anparta akenang sot radatum kisok yun e kachepona hut tawar kememe ajok kisung tektik pusira ratum chithan lasi non kedobom Karbiang Long Autonomous Council kachiri BJP a sarkar atum tawar ka salam sirak jia phan si radatum chonghong phrong lo puta lam theche paklang pona puthak inut chirok tok abang pu advertise pen beta pachini tuar ka hingo ong personally tum thor pak se claim lo labang so tuar konat tuar lo konat pen konat an ka celenga tuar lo na diri gendeng ban kheroni tuar lo na se yer kheroni la dam seta tuar ka hingo ong porse ne tum penang an na tum pen tirung jere chene tum jet un an seta ne tum claim lo non la pen labang so tuar ka selama lo nang di non ke dobo ma parivartona government ban kisnang di tudun ko non ke dobama puribortona tum bange na non le tum ke claim kisung la pene tum ke du ke dam twar kisung pun nang cicar dunra nang cini dunra nang rab duna son ke mesen dagjir kendeng pen ha dikuan kisu dipon made kopine la bang so towar khaino ben kopine ka sik sak sondoma ka sik sak ke do person le tum rat pen ke claim lo joy ke person le tum claim ke nang litum non ke do bom sarkar bate council chari bom atum phan Karbiang Long Autonomous Council phan kopi logi puje la se le tum rara so phana kisung nang ke cara nang thek dunra
Prabding panel itu phan la jirikin kheroni pen jirikin ding la masa tuar nang rabason te banang klem piason te sai chuning rilo ciling atawar rahelo minro lo tapi itu bisnes punon pini arpek hanso anaros pini cutiki hormon ta pula soto hoitin Kongres ani hurkan talo BJP non caribom serta tundalo mene election tinda MLA election punon MEC election punon mene camping bang po la tuar nang pami pipo pipini facilities nang pipo kami la tuar ison bang long di talo tapi Ini yang tu mana bangsa tu warga boleh nang itu mitang jung kan mana dek. Ini bang nang kerat pun pun. Bang apa ke jok yang radun bang apa jok department yang radun dia dah ke mitang jung mitang di tangka parusi ini cokalek basi itu jung dah ke lasu tuar kat Islam. Badan non terong lo amreng atolong tang ide nang lihin kenal bang so atolong nang lihin kon visi. Amreng atolong alam bang ke kontraktor dum ta cuma oke alam bang ke si tolong ini hum kikim lo utang ke bangkuan munit kenai ma ke klaim hane lagi nang cuma cing lo. Asi bangga tolong ke bang ke mana klaim tolong ke bang ke mana klaim ke bang ini bang thompo land si chot ji lagi since 2013 pen till now non alo non dalam pusat. Det piangkang troksike brapo ang deng det pikichok arni katalon along pachaton don si Karbiang long a hempi di purong supia long ta mesen pen katalon pon along Karbiang long autonomous council a CM pen West Karbiang long Chintong constituency ka parlo umla phera phon town ki mi ki hok pon aputhak pherangke jasoning hi pen bedanang pale Karbiang long autonomous council a CM turam long hang pen lam theke jai pon along West Karbiang long along ke do number ke thom Chintong MNC constituency ke parlo umla pher aphan town ki mi ke hok pon alam the jai pon laswa jok Chintong MNC mate Karbiang long autonomous council yem in charge PhD department Pradip Rongpia hin pen Chintong ara phan kang hon pen isi mesen ka Chingthora wai sai la pen mesen anong e lo pen aninga rong per pic si Chingthong ara hin pen Karbiang long autonomous council a CM turam rong hang pan kurwan pipa jirpon anparta arna mangno hirjume hang bisi tuliram ronghang ansu se Karbiang long atok ano anta lapuson ka paching thur ji aphan ka paching bara pot kurwang thu la pen ka choro pajirpon Ito interstate border la kai ke tamen Nagaland border pen puno Meghalaya border puno ito ma huya Ahoy atoy kai ke kacharo sai to ko Today, on this 75th Independence Day, I, on behalf of the people of Chintong constituency, convey my thanks and gratitude to our Honorable CEM, as she has declared a town committee at Umlaper in my constituency. Thank you. Nuraklaka tumpenta pai ni pai krep ho arni troksike brap ho ang deng det pikijok arni aliralon pen katalon dun abeta pherangki rajib be pen beta nang pale ada porplainer keba porpen nurakklapalong nurakklaba kongchun bang amorong pila pen pangsong terona tumpen japon si nurakklap dun mai phu bordeli tenon ari deng pen det pi alama pangjarpon than bang hundor ronghang la pen nurakklap dun mai phu bordeli terang atumpen bharara det british atumpen kijok alam the than bachini pon halapu Sildharampur high school la pen ME school than bang phi anita teron pi pen japon si Sildharampur high school a principal Monmohan Hajirika ari deng pen det pi kijok ang deng troksike prapo kijok arni det pi alama pangjardun la pen halapu nimarlia song atunta aninkan bang ason si rupta timung pi pen japon si anita teron pi ari deng pen det pi alama ka pangjarpon birta riptun long pale non malam so poraphan betai mung ton paniksina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihinumo pi puthot birtalong wangthilo West Karbiang long labor union tumpenta pai ni phai krep ho arni ingreng throk sikep rap ho det pikijok arni mesen pen katalandon abirta pherangke Kelvin terang pen birta nang pale
Deng trok sike bro Bharat adet ka chelong tu arni West Karbing Long Labor Union tumpen ta dongka mukam langhan LP School pathua klanglong mesen pen katalona jai mek pachon pon det pialama langhan rong pararong SGB babu rong parari deng pensi det pialama pangjar pon lo labang so jai mekalong langhan na hawarang kang rong asar ke doan lapen West Karbing Long Labor Union me pumanop pramsa kongchen bangjai singkro lapen dihin rimbang mahendro pramsa tun chitong tun si ing samjin pen sayang deng pachon pon Nilitum dak West Karbing Long Labor Union pen ladak Independence Day nitum Labor Union pen dengpon lo lasi nilitum kedam tang aningkan pen ke piningan ningkan hini plenget ngalo lasi nilitum aphan labangsu anutin abang putin sitame Labor Union long nilitum kachini phana kenang sot lapen ke nilitum labangsu Independence Day along ke dengpon abang ke nilitum Bharat angkang pi long sitame India aso posi nilitum ta pini Labor Union pen dengpon lo lasi nilitum phan efrang ke bangi sitame lang se kemme ke chok ye phan se nilitum isi cepak lang don lo lasi ke bangi efrang pen ke nilitum lang se jepang tang pon je phan se nilitum chengpon po klem pon po lapen rong asar dum sitame nilitum long na chitang don lapen sarkari boromra sitame nilitum long isi na chitang don lapen dak kapre tum hasi tami ni tum dak berta pon lo tami ni tum por kadori pen ajoksi pini ada hukum maki tamonde dalo lasi ke bangi phang pen bangke ni tum la bangsu aphansi dodon pame po la pen ke e tum perthe danglong si tami ni tum ta Labor Union ke dotang posi pini bangke ni tum lasu isi pache tandun nangkok lo Labor Union Hamdan District Committee pen seperti ripon India angkang kedudun labangso Independence Day tu dudun tak kroid pen katalon dunani sitong SGB tapen rong asar asar tapen rat dot mekar mithu kado yanta nang sitong nunsi nilitum tiningan aningkan hinira sitiman Karbing Labor Union arta nang pleng labangso nang pleng tami nilitum kemangaton nanta keklempon Sorkar pen nang langpon pelang si ahopet nilitum Karbing Labor Union pen juning ridun mate akhapon lo Denarong lem salong ta pai ni phai krep ho arni thok sikep rap ho angdeng det pikijok arni mesen pen katalon dun na birta pherangke James Milik lapen Rajiv Be pen birta nang pale Denarong lem salong ta thok sikep rap ho angdeng kechok Bharat adet kejok arni methanga sai hemalong det alama lem sa chairman kursing timu pen pangjar dun la swapora hut lems along doan klembang phubang phiatum chitong dun pen aliralon pidun halapu denarong hithialong ka town kimi kapangda ka thak denarong ara chito pet pen bom ke kai pen si aningarong chipidun kedam tang 1952 aningkan pen denarong hithi per pareng wernang jipwa kemang pado ponsi karbi methanga khay tum chojor cholang dun bom pen nonan ki keng sanga swapora da phan mate mena khay kula da sitin along ta nang ong bom lo la pen denarong hithialong pen Henlo jasamet pet thesre thekumbong pen chenglok lohan takilong ke ong naya dimlo anparta peria kulat chuka tamina khai tumsi chpareng tengbom lo pining Bharat adet piki jogarni anke denarong hithi along tak akimi a town Karbing Long Autonomous Council of local MSC retesting hipen por iponsi town nang mano denarong hithi da town Pukapang dak pon ningarong kechipialong denarong bazar committee ame pujoi singkro lapen kongchen bang prodibing ti penan parta partialong kemang pubang phiatum chitong dun pinia daw beta bang la ponsi kang ton pegla domi thangme kurwang thu